Michael Usi yemwe ndi president wa chipani cha UTM watuluka sopano UTM. Pa 11 November mchaka cha 2024, Michael Usi yemwe ndi president wa chipani cha UTM akuti sazapita ku convention ya chipani cha UTM cho ndipo sazapikisana nawo pa udindo wa president. Apatu zikutanthauza kuti Michael Usi wazitaya za UTM basi. Kholo wasiya nyumba yake yomwe kuwanyanyalira ana. Ndazitaya ine sindizapezeka convention ya UTM, anatero Michael Usi. Michael Usi akuti iyeyo sanatenge zikalata zoonesa chidwi chofuna kuzapikisana nawo ndipo sazapezeka ku mkumano wa convention pa 17 November mchaka cha 2024 umene ndi msonkhano umene UTM chipanichi chikakhala chikusankha munthu amene akayimirire ngati president wa chipanichi m'masankho a 2025. Mwazina a Michael Usi akuti sakufuna kutenga nawo gawo pa zomwe apanga akuluakulu ena a UTM zomwe ndizosasata malamulo a chipanichi. Izitu zikuoneseratu kuti a Michael Usi atuluka mchipani cha UTM basi. Ndipo pofotokoza ma interview kwa atolankhani, Michael Usi yemwe ndi UTM president wati sakufuna kupakidwa matope pa malamulo osakhala bwino omwe akuluakulu a chipani cha UTM akonza ozayendesera chisankho cha convention mu UTM yo. Michael Usi anayankhula kuti inetu monga vice president wa dziko la Malawi sindingalole kuyikidwa m'matope a malamulo osakhala bwino ndi onyasa a chipani cha UTM amene chipanichi chawaphwanyiratu m'malamulo. Afotokoza moteromo a Michael Usi. Ena mwa malamulo amene aphwanya omwe a Usi afotokoza kuti monga kusintha kwa constitution ya chipanicho mosasata dongosolo. Michael Usi anayankhula kuti inetu sindinapereke mapepala onga opikisana nawo ku convention ya UTM chifukwa sindifuna kumenyana pa zinthu zopanda ntchito. Afotokoza motero a Michael Usi komafunso nkumati zinthu zopanda ntchito zake ndi ziti. Michael Usi azitaya za chipani cha UTM komanso anena zimenezi pa 11 November mchaka cha 2024 pamene iwowa ali mziko la Azerbaijan. Masiku apitawa mu exclusive interview yawo pa Zodiac TV komanso radio, Usi ananena kuti anthu ena akuphwanya constitution ya chipani cha UTM ndicho linga chokuti akwanirise zofuna zawo. Koma funso ndikumati pamene Michael Usi wazitaya za chipani cha UTM, iwowa yemwe ndi president wa chipanichi ndiye alowera kuti pandale, mwina apita ku DPP, mwina ku UDF, mwina ku Afford, mwina ku PDP, kapena ameneyi mwina alowera ku MCP, kapena mwina tiona atachita introduce chipani chake chija, movement yake ija ya oja zake alibe mulandu ndikukhala chipani zioneka mapeto ake. Tiona zinthu zonsezi ndikhala ndikumakupasirani ma move ena aliwonse amene azichitika mu chipani china chilichonse. Dzina langa ndine Sam Mavita, koma kumbukirani kupanga subscribe please. Oneniso ma video ena awiri amene ali pa screen. Tikamane kumweko in few seconds. Bye.